Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na ripengrang, dagimani ritani jamano na·simangna video gitalko ra·bajok. Ian mo da·ororo social media-o viral ong·enggipa ian jawani biarangna jani bia mai dakarangna Facebook habi jabirango viral ong·e roenga mo. Maini gimin na·simangara indake dakenga mo. Dagimani da·onchim joljol video-ko a·bachengna dagimani mo. Barang angni biaoni ibai mande bang·atenga. Aro angko nin jamarode viral kam·enga. An·ching video clips-rangko niangna dagimani mitam adita golpoanirangko dakana mo. Dagimani na·simang bang·gija clips-kode nikangjok, dagimani ian re·bamitingo welcome ka·sogiparang ong·gen. Dagimani aro maini gimin da·o topic main de ia ong·gen. Dagimani maini gimin mancha viral ong·enga ian na·simang gimikan ma·sigen mo. Ian mande bang·e re·angani gimin donga. Dagimani video-koba na·simangna mesokatna gita am·enga, niangbo mo bang·gija da·o. Mari dat. Ayo. Mandin ga·sijok de. Dagimang ripengrang na·simang da·o video-ko nikjok, dagimangde ian ong·a, iani giminan mande bang·e re·angani giminan Poli A·gitokni bia ka·aniona mande bang·e re·angani giminan manderang dakde a·gitokrangko dakde viral ka·enga, a·gitok mahari gimikko mo. Maiko angen ian manderangni ong·gija chanchiani songai dagimani, nibo chanchinibo mo, maini gimin re·angenga, saobade nangani giminba re·angenga, saobade nige re·e roangbaba dongenga. Uni giminara maini gimin na·simara skose roskenga bisongni mande bang·e re·angani giminara mo. Dagimangde aro nibo chanchiate nibo iade saksa singer Garo Hills-o mingsinggipa famous singer-noba gualani dongjamo dagimangde, nakri mingsinggipa an·ching Garo Hills-ode. Bini gitrang bilongen namnama gimikan ma·sia mo. Bini followers-rang dongen, fans-rang dongen, aro dingtang dingtang biko namnikgiparang re·anggen mo, biko saobade nikna gitaba re·anggen, bia cha·na gitaba re·anggen mo. Uni gimin maini gimin sko sana gita nanga ripengrang. Dagimangde iade manderangni viral ka·e roasa ong·aia, uni iade maiko angen manderangni social media-ni kamde ian mo. Dagimangde angade iakosa na·simangna video-rangko ra·baia, dagimangde iade angni aganade mamingba ong·ja, ian entertain-na gitasa ong·aia, dagimangde mo. Na·simang ia angni aganba gimikkon dal·e ra·na gita nangja, dagimangde na·simangna video kan·dikbee, video upload ka·a dongjani gimin iakosa na·simangna da·alde watat share ka·atio mo. Dagimang da·alni video-de ian ong·aigen, dagimang sakantikon mitela.